Good evening o. Una good evening o. Bros. Bros, dem call me. Everybody clap. You no clap. Abi my success dey pain you? Bros, clap for me. See, let me advise you. You see this your level? I don dey am before. Make I tell you truth, gain no dey am. Gain no dey am. When I dey your level, na so I dey go show up and down, dey buy buy ticket anyhow. But I never perform once. Now, watch this thing now. Una sabi this guy wey buy this table? Una sabi am? You see am? Now, watch and learn. Una sabi me? Una sabi me? It's not by money. Hello, sir. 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 Hello, sir. Tap him. Hello, sir. Sir, it's like you're happy. Sir, how long have you been attending shows? Yes. Oh, 2 years. Wow. And I dey crack joke, you dey talk. Sir, I don dey go show for 6 years. I no be your mate for this business o. You buy 2 million naira table, you suppose get table manners now. I dey crack 1 million naira joke, regular dey laugh. Anyways, it's not your regular joke. I hear say Nollywood actress dey here. Welcome o, welcome ma. Na only for Nollywood movie wey ghost go slap person, jump fence comot. Nollywood, dem no go kill us. Cost of living wan kill the living o. I no go advise you to cross over to 2024. If you wan die, die now. People wey die no know wetin God do for them o. Dem say if you post your problem for status, after 24 hours, e go disappear. My brother, I don post Tinubu tire o. This country hard. The country no easy. Father Christmas wey dem invite for church, make e come share gift for children for Diobu. E go thief pastor wife phone. Na pastor carry anointing oil burst him head na. As e wan stab am, na ushers dem rush come hold am. Una know say every Good Friday, dem dey act Passion of Christ for church, for some churches. Dem act Passion of Christ for my church now. Na the process of acting Passion of Christ, PalmPay agents come carry Jesus o. Na one woman wey dey near me shout, "Tufiakwa." Even Jesus dey owe. Dem lodge me for Eko Hotel, 150,000 a night, one night. Money wey dem go give me, make I carry solve family problem. I piss for the bed now. Dem carry me. I piss for the bed. We Nigerians, we no suppose use social media at all. Now, check place like America. If person die, enter their comment section, you go see as dem dey comment. "RIP, bro. We are gonna miss you, bro. He was such a wonderful soul." Now, make person die for Nigeria, yeah, enter their comment section, you go see as dem dey comment. The first person go comment, "Somebody should tell me I'm dreaming o." Another person go reply am, "Mumu, no wake up, still dey dream." Another idiot go still comment join. "Ebuka was seen with five girls yesterday. I no know say na die wan go die so." Another idiot go comment join. "Please, guys, go and stream my music." Another fool go comment join. "Top fans, gather here." Another mumu go still comment join again. Say, "Even if I'm on free mood, it still won't stop me from wishing you happy birthday, long life and prosperity." Another mumu go still comment join. Say, "You can now do your rituals and get rich without killing anybody. Contact Baba Ijesha on 09043." Uh-uh, bros. I dey call number, you dey dial am. Thief wey dey thief never do you. Na which one dey do na? My brother, e good to get understanding dog o. E good to get understanding dog. Dog wey dey for house don understand say for the past 3 days now, we never chop. The dog don understand say na him be the next target. My brother, as I dey talk to una now, the dog don dey follow provide for the family o. Dey provide for the family. If una dey pass this roundabout for morning, you go see one dog wey dey jack block there. Na our dog be that. Thank you very much. My name is Payoji.